Carja boiling buchas ago le bhas orchar an féisiún seo le anion Ní Shúilleabháin idir Bróga Nua. Tá an féisiún ina acmhainn tacaíochta dófa siúd atá Ghrúpaí Grúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sé mar céid de Chlár Commanta ibre atá forbartha ag Glór nGael dar teideal Feidhmiú Grúpaí Súgartha. Agus intinní sin seo, bí aine ginsinstún canas Rannta agus Dánta a canú le linbh. Dóibh is mi se hÁine agus seo mo cáirde, cuimhne an bear mór an seo, seanín muc agus teddy beag agus táid chun cúpla ranna aithris le chéile. Táid ag déanamh seanín tuirseach ar dús agus tá seanín muc sa labba ach tá sé an bricfast. Fioc mé am ceann seo mar is féin sé leis an fun fréir Jacques agus nuair atá an fun sin arósa beag na cuileaine agus nuair atá an fun agat tá sin níos éasca teacht isteach ar na focail. So seanín tuirseach. Seanín tuirseach, Italy, tá sé an bricfasta, bíad a hí. Má a seanín agus ríist. Seanín tuirseach, Italy, tá sé an bricfasta, bíad a hí. Nis tá seanín réile haid bricfasta. Is bra le leanaí Rannta agus áráin, buineann siad an Spraoi agus an tairbhe asta, buineann siad tanmhas na gníomhaíochtaí, an athrá agus an rithim chun teanga i chealamh. Tá na Rannta, Dánta agus áráin fíorthabhacht go scileanna linbh. Bíonn Spraoi is spórta ag na leanaí agus ag an am chéine choithíonn sé go mór le forbairt iomlán an linbh. Forbairt chugníoch, forbairt na mochacháin, forbairt isiciúil thó síalta, farsanta agus ar nóí forbairt teanga. Cé gur árán nólach é stocaí beag bána úsáide mé rinne bliana le mar gharfáiste hain, agus fioc mé é mar is féidir Spraoi a bheith agat agus tú ag léasa linbh ar maidin. Stocaí beag bána. Stocaí beag bána, stocaí beag buí, stocaí ar gach labas na leanaí in lí, bhailí daidal déir ó bhailí daidal dí. Stocaí beag bána, stocaí beag buí. Now is féidir péda atá na stocaí is sníomh isteach sa rán seo, chuma gá stocaí beag gurma. Stocaí beag gurma, stocaí beag buí. Stocaí beag gurma is seanín ina hí, fáilí daidal déir ó fáilí daidal dí. Stocaí beag bána, stocaí beag buí. Nuair a bhíonn patrún teanga in éineacht le rithim agus ceol na Rannta agus na hÁráin, bíonn sé furasta do na leanaí iad a chuimhneamh. Is bralam an chéadrán eile tá úl beag deas agam. Is féidir é aithris ag am leoin agus is brala cuimhne úla le haghaidh leoin. Tá na frásaí beaga feidhmiúla a bheits ag tastáil ó na leanaí ann agus rachmid raigean is leis. Tá úl beag deas agam a thug mo bhaimí dom. Is maithla mé, is brala mé, ó yum. Agus ríist. Tá úl beag deas agam a thug mo bhaimí dom. Is maithla mé, is brala mé, ó yum. Nis, is má leat sa úla a cuimhne? So is féidir na bíonn agsúla a leanaí ag amlóin a sníomh isteach sa rán seo, tá kiwi deas agam, tá ceapara deas agam, tá pluma deas agam, agus taníonn sé go mór leis na leanaí. Tá go leor bailí ann le Rannta agus áráin ar aithris le leanaí, ní mór don duine fásta a chuid féin a dhéanamh don rán agus a cuimhneamh go gá Spraoi agus tanmh a bheith as fuaimine agus rithim na filíochta. Beag na leanaí ag gáire is ag glúiseacht le gníomhrannta agus ag an am chéine ag sealamhú na Gaeilge in an is dóibh féin. Fanann na Rannta
go deo na neor san inchin. Gnáir go gealamh, agus inis tá mo cardide géirí sláán á gáileh, so tá cuimhneamh seo ar mo glúin, tá teddy beag a géirí sláán, agus tá seanín muc a géirí sláán. Slán, slán. Tá sulam gur rinne sibh soltá sin agus báil an buchas a gáil an Ní Shúilleabháin as a henachar in san tionscadal seo. Tá teile úlas faoin Chlár Cumanta ar fáil ó Glór na nGael agus ar saobh idirlín